Тоһуттар тымныылаах тохсунньу ый үтүө киэһэтинэн итиэннэ эргэ саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Олохпутугар көстөр үтүө да мөкү да өрүттэри ырытан ырыҥалаан ааһар саха телевидениетыгар олох үөһүгэр аһаҕас биэрии саҕаланар. Саха сирин олоҕун-дьаһаҕын укулаата барыта айылҕабытын кытта быстыспат ситимнээх диэтэхпитинэ сыыһа буолуо суоҕа. Биһиги үйэбит тухары тымныыны кытта өрө тустан тымныыттан харыстанан итиэннэ төһө кыайарбытынан тымныыны олохпутугар туһанан кэллибит. Ол гынан баран бу аныгы сайдыылаах кэмҥэ тымныыны өссө биһиги наука өттүнэн төһө чинчийэбитий? Итиэннэ тымныы биһиги баай киирбит төһө сөбүй? Студиябытыгар анаан-минээн эйгэтин үлэһиттэрин ыҥырдыбыт итиэннэ бу эйгэҕэ үөрэнэ сылдьар устудьуон доҕотторбутун ыҥырдыбыт. Онон дьэ бүгүн сэргэх аһаҕас кэпсэтиигэ бука барыгытын ыҥырабын. Оту биһи быһа эфиргэ үлэлиибит. Үгэс курдук 42 38 97 түлүпүөнүнэн эрийэн кэлэҥҥит. Ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, санаа тастаһыаххытын сөп итиэннэ 8 914 273 07 46 WhatsApp үлэлиир. Онно эмиэ ыйытыыларгытын ыытыаххытын сөп. Тымныы биһиги байбыт диэн кытары сөбүлэһэҕин да? Сөбүлээн бу. Тоҕо? Онтон тымныы диэн тымныы дойдуга олоруохпун. Уонна тымныыга оттон работаттан үөрэхтээх дьон. Биһи тымныыбыт аамай главнайбыт. Тымныы эн олоххор туһата уонна буортута? Тымныыта диэн оттон биһи айылҕабыт тымныылаах буолан маннык айылҕалаахпыт буоллаҕа дии. Туһата диэн элбэх, буортута диэн оттон тоҥорбут буолуо техникаҕа, транспорка, ото дьиэҕэ-уокка кыһалҕата баар буоллаҕа дии. Окулама оттон онно биһиги үөрүйэхтээх хомук буоллахпыт дии. Мин манна төрөөбүт буолан туох да буста суох миэхэ. Миэхэ оҕолор мин даҕаны манна олорбутум, дьоннорум олорбуттара. Эһээм, эбээм манна улааппыттар. Холодильник инааттууга балкоҥҥа эккин таһарын Тымныы бар буолан тоннуҥ маннык үөнэ көйдө хоохторуна. Буортата диэн ыарыы ыачаан киһи. Аспыт үөлбүт өр турар. Вот бэйэбит дааны, например, этэллэр чэһиги көстүүгүт дааны северный дьоннор олохатыттар диир да косметической стороны диэбит син өр курдук эдэр ыччаҕын инди кырдьыбаккын түргэнник. Тымныыны сөптөөхтүк туһанабыт дуу? Ититэ суох баһылаах. Олох өссө үчүгэйдик туһаныахха баара буолуо. Ото эрэнэбит. Тымныыбытын өссө эргитэн бэйэбит туһабытыгар оттон дьэ бу тымныы диэммит туһаныахпыт этэ буоллаҕа дии. Сылаас дойдуну кытары атастаһыаҥ этэ дуу? Суох, дойдум хайдах атастаһыахпын. Ох, төрүт атастаспаппын. А, хоппа, бэйэм дойдубун сөбүлүүбүн. Э, суох. Бэйэм дойду тымныыта да үчүгэй курдук дии. Кэпсэппит дьоммут төһө даҕаны тыйыс тымныылаах хахыбыт сиргэ олордордор, кимиэхэ да туохха да биэрбэппит диэтилэр итиэннэ биһиги тымныыбытынан киэн туттабыт, биһиги дойдубут онон баай диэн этэллэр дьонон дьэ наука эйгэтин үлэһиттэрэ ботини кытары сөбүлэһэҕит дуо? Кэпсэтиини дьэ баһаалыста аҕалыаххайыҥ. Александр Николаевич. Сөп бөҕө буоллаҕа сөп. Мин буоллаҕына ити тымныы диэн тугуй диэн онно быһаарыы биэриэхпин баҕарабын. Тымныы диэн бу биологическай өйдөбүл. Ол аата бу тымныы салгын температурата киһиэхэ дьайыытын, ону быһаарарга тымныы уонна сылаас диэн өйдөбүллэр киирбиттэр. Ол өйдөбүлү буоллаҕына билигин ити айылҕа атын тыыммат эттиктэригэр сыһыараммыт эмиэ тутта сылдьабыт. Ону билигин дьэ аны тымныы хас кыраадыстан хаҕаланарый диэн ыйытыы үөскүөн сөп. Онно улахан мөккүөр баар. Билигин үгүс киһи дьэ холобур бу манна олорор учуонайдарбыт даҕаны бары этиэхтэрэ тымныы нуул кыраадыстан хаҕаланар буолбат дуо диэн. Ону буоллаҕына бу биһиги чинчийбит көрдөрүүнэн тымныы нуул кыраадыстан буолбакка плюс 4 кыраадыстан хаҕаланар эбит. Онон плюс 4 кыраадыстан хаҕаланан Онтон аллараатта тымныы, ол аата Цельсий биһигини 4 градуһунан намтата сылдьар. Ити итиннэ олоҕураммын мин биологическай температурнай шкала диэн оҥорбутум. Ол шкала билигин угары шкалата диэнинэн биллэр. Ити олоххо буолбут традиция. Холобур, ханнык шкаланы оҥорбут киһи ол аатын ол шкала ааттанар. Отто биһи Саха сирин олохтоохторо ону төһө дакаастыыбытый? Онно Саха сирин олохтоохторо итини сүрдээн интэриэһиргииллэр. Ол курдук ити биһиги биологическай термометр оҥорбуппут. Ол термометр бу буоллаҕына дьоҥҥо сэргээ сүрдээх туһалаах уонна сүрдээх дьонно наадыйаллар манна. Бурдук бу Германияҕа патеннаммыта. Оччоҕуна итиннэ ити 4 градустан эбии плюс диигин дии нууччалыы 4 градустан 4 градустан аллараа өттө минус. Ол аата киһиэхэ куһаҕаннык дьайар температура. Ол аата холобур бүгүн таһырдьа халгыммыт 38 градус дии сиэсиинэн. Ол аата угаров шоколадынан 4,2 градус. Ону дьоннор ылыналлар. Кыдьык тымныыбыт бу угаров шоколадынан оруобун хөбөбүт диэн. Уонна итиннэ даҕатан эттэхпинэ, бу өссө теплица иһигэр туттуллар прибор оҥорбутум, термобиометр диэн. Бу буоллаҕына үүнээйи үүнүүтүн бырыһыанынан көрдөрөр. Холобур, температураны теплица иһигэр тутаҥын 100 бырыһыаҥҥа туттаххына, үүнүүтэ балтараа, икки бүгүк элбэх буолар. Оччоҕуна бу иһэригэр сөптөөх градустар. Бу саха иһэригэр буолбакка аан дойдутунан бүтүгэр сөптөөх. Тоҕо бу термометр аан дойдуга аан бастакы дьиэҕэ уокка туттуллар термометр буолар. Холобур ити Цельсий киэнэ баар дии, эбэтэр Фаренгейт киэнэ. Олор буоллаҕына техническэй, холобур Цельсий киэнэ. Бу маннык плакат тахсыбыта. Бу плакатка буоллаҕына ити билигин туттулла сылдьар шкалалар бааллар. Ити үөһээ өттүгэр Кельвин олорор. Наука, техника туттуллар Кельвин шкалата диэн. Онтон бу аллара бу ким Цельсий олорор. Итини буолланы билигин бүтүүтэ туттар. Уонна бу Фаренгейт диэн. Ити Америка уонна Канадаҕа туттуллар буолан аккаастанан эрэллэр. Уонна бу Угаров олорор. Бу Угаров шкалата термометр олорор. Бу германскай патент уонна бу Нобель мэдээлэ. Онон бу шкала аан дойдуга тарҕаныахтаах. Ону буланы биһиги дьэ бу Саха сирин олохтоохторо, Саха сирин халалтата маны үчүгэйдик пропагандалаан аан дойдуга таһаарыахтаахпыт. Бэккэ биһиги айылҕабытыгар, тыйыс айылҕабытыгар хөп түбэһэр кырдьык кыраадыс оҥоһуллан кэпсэтииби бэккэ хаҕаланна диэн этиэххэ наада. Дьэ наука өттүнэн өссө төһө чинчиллэрий? Мин саныахпар тымныы биһи байбыт саныыбын. Тоҕо бу кэнники кэмҥэ Арктика чинчийиитэ Арктиканы баһылаан улаханнык улахан интэриэс тардыллан эрэр. Элбэх программа, улахан программалар ону билир Микрофонна биэриэххэйиҥ эрэ. Үлэлээн эрэллэр. Микрофону ыл. Араас таһымнаах конференциялар, симпозиумнар ыытыллаллар. Остотуттааҕыта буолан ааспыт Москватааҕы Москваҕа буолан ааспыт авиационнай материалларын чинчийэр институт көҕүлэһэннэ буолбут конференция. Холобура, бу тымныыгыны тулуйумтуо материаллара суох буоллахпытына, биһи татан Арктиканы баһылыыр кыахпыт суох. Онно буоллаан бу банан таҕатын эттэххэ, холобура, Россия үрдүнэн тымныыны тулуйумтуо материалларынан дьарыктанар институт лаборатория даҕаны аҕыйах соҕус. Бу Советский Союз үлэлэрин саҕана бар централизованный доктор специальный специализированный лабораториялар бааллар этэ. Холобура, тымтынын тымныы тулуйумту резинэлэри айар чинчийэр лабораториялар билигин оннук суохтар. Оттон бу биһиги дойдубут тымныыбыт биһиги тыын вопросу буолар буолан бу Саха сиринээҕи учуонайдар Саха сирин учуонайдара бу вопроска холобура бэйэбит үлэбитин тохтоботохпут тохтоппотохпут буоллаҕа дии. Холобура бу университеппытыр буоллаҕына биһи кафедрабыт иһинэн тымныыны тулуйумтуо булар материаллары оҥорон таһаарыы эбэтэр чинчийии айар состав сөптөөх составтары айар үлэбит үлэбит холобура быйыл уже сүүрбэ сылын туолар номнуо сүүрбэ сылын туолар элбэх ситиһилээхпит диэххэ сөп онно бу биэс сыллааҕыта холобура үрдүк аныгы оборудованиелаах лаборатория аһыллан турар инньэ гынан үлэ өссө киэҥник тарҕанан, өссө киэҥник билин олус үчүгэйдик күүскэ үлэлии сылдьабыт. Ону ол үлэбит туһунан кыратык бу кыргыттар лабораториябыт аспираннара хас да төгүллээх бу республика президенин Россия президенин гранын лауреаттара бу соторутааҕыта Россия научнай фондатын гранын хаһаайкалара Рая уонна Таня кэпсиэхтэрин сөп. Эдэр дьон санаатын истиэххэ. Чэ холобур элбэх эр киһи билэр буолуохтаах бу кыһын тымныыта күүскэ түстэҕинэн туох баар массыына бу аалсар, хамсыыр чаастара дэлби тоҥон хаалар бу ходовката, стойкалара инде. Онто туохтан тахсар ол материаллар биһи условиябытыгар табыгаһа суохтар. Ону инник материал оҥоруутугар быдан кытаанах ирдэбиллээх буолуохтаах бу космическая криогенная техника курдук. Онон биһи бу лабораториябытыгар инник полимернай бу массыынаҕа туттулар детальдар састааптарын оҥоробут. Онтон кылгастык кэпсээтэххэ, биһиги лабораториябытыгар билигин сүрүҥҥүн сүрүн интэриэспит диэн сверхвысокомолекулярный полиэтилен диэн саҥа материал, кылгатынан эттэххэ СВМП уонна политетрафторэтилен диэн ПТФ диэн материаллары интэриэһиргээн чинчийэн үөрэтэ сылдьабыт. Уонна бу сүрүн уратылара диэн бу материаллар биһиги тыйыс тымныы условиябытыгар үлэлиэн сөптөөх материаллар диэн буолаллар. Уонна эбиитин өссө Бараммыт физическэй уонна химическэй модификация диэн оҥоробут бэйэбит лабораториябытыгар. Ол эбэтэр кылгастык эттэххэ араас неорганическай бороһуоктары, эбэтэр туойдары уонна эҥин араас неорганическай волокнолары эбэммит бу материал характеристикатын тупсарабыт. Ону таһынан бу биһиги университетпыт хаачыйбыт аныгы современнай оборудованиетыгар араас чинчийиилэри ыытабыт. Холобура, биһиги ону таһынан өссө биһиги лабораториябыт иһинэн бу саха условиятыгар, климатыгар үлэлиэн сөптөөх диэн резина састаабын оҥорор эмиэ чинчийэр үлэлээхпит. Ити биһиги бу олохпутугар туһалыа диэммит биһиги тыйыс айылҕабытыгар сөптөөх буолун диэммит бэйдэр учуонайдар уонна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бу манна дьарыктанан олохпутугар туһалыы сылдьар. Оттон биһиги тымныыны төһө туһанабыт? Бэйэтин. Ити социальный вопрос дии саныыбын тымныы. Олор мин тымныы бу биһи олохпутугар урут дьайыытын уонна кэлэр өттүгэр хайдах тымныыны туһаныахха туһунан быычкаатык этиэхпин сөп. Холобур, тымныы баар буолан бу биһи хахалар олус киэҥ сири тайааммыт, саха омук дэнэммит олоробут. Тымныы биһигини бурдук харыстаан. Ону сибилигин даҕаны оннук токкуйдуубут быһыылаах, оһунан баран дьон өйө-санаата, сайдыыта, технология уларыйда. Онон ити сирбитин араас бөтөстөр кэлэннэр буотун быһа тарыйан, хайалаах даҕаны ойуурдаах да сири быдьаа ылыахтарын сөп. Онон биһи итиннэ сөптөөхтүк тэриниэхтээхпит дии саныыбын. Уонна иккиһинэн Бу тымныы киһи өйүн-санаатын сытыылыыр. Туой тымныыга олорор киһи хайаан даҕаны токкуйдуохтаах, охсуһуохтаах, олох иһин охсуһуохтаах. Ол иһин саха өйдөөх. Былыр туохтар этэллэр этэ, сыылынайдар. Сибиир омуктарыттан сахалар хаама өйдөөхтөр дии. Өссө философскай журналга ыстатыйа тахсан турар дииллэр бу саха мэйиитин икки полушариетыттан үлэлиир диэн. Оттон дьэ билигин интернекка Анатолий Брушков диэн учуонай сенсация оҥордо диэн буолар. Өлбөт мэҥэ уутугар тэҥнээх дьайыыны оҥорор бактерияны Саха сирин ирбэт тоҥуттан буллум диэн этэр. Ол туһунан билигин устууну көрөн аһарыаҕын. Человечество уже много столетий мечтает о вечной молодости. Интернекка учуонай Анатолий Брушков Саха сирин ирбэт тоҥуттан саҥа бактерияны булбутун уонна чинчийэр соруктаах бэйэтин организмыгар киллэрбитин туһунан суруйаллар. Кини бу мөрүөнүнэн сыллар усталарыгар сыппыт бактерияны олохсутуохпуттан ыалдьыбат уонна тас көрүҥмүнэн кырдьыбат буолун диэн этэр. Чем обладают эти удивительные клетки, вот загадка. И я считаю, что это очень перспективное направление – Просто, по-моему, мы должны все бросить и этим заниматься. Ученые проводят испытания на клетках крови человека, сельхозкультурах и даже на мышах. Пока что исследователям неизвестно, как именно функционируют эти бактерии, однако они настаивают, что их воздействие очевидно. Так подопытные мыши живут дольше и даже старее, производят многочисленное потомство. Бактерии обладают способностью повышать иммунитет. Анатолий Брушков рассказал о том, как он решился ввести ее в свой организм. Ничего страшного и удивительного нет, не было в том, чтобы вот, так сказать, взять и попробовать. Ну, могу сказать, что вот мне кажется, что после этого, значит, я как-то так, значит, перестал уставать. Мне, значит, стал способен работать гораздо дольше, там, значит, вот, не простужаясь вот уже вот несколько лет. Это все, значит, мне кажется, не так интересно, как возможность исследовать вот механизм этой удивительной продолжительности. Вот что если мы действительно найдем, каким образом клетка не стареет, и вот тогда вот мы бы могли бы использовать эти ресурсы уже направленно и увеличивать себе продолжительность жизни там не на там, 20%, скажем, а вообще настолько, насколько мы хотим. 26 сыллаахтан ирбэт тоҥ бактерияларын чинчийэр Лариса Анатольевна Ерофеевская Итайдааны хоччо сэҥээрбэтин туһунан этэр. Доля скептицизма, она присутствует, конечно. Потому что, ну, не знаю, ну, ну мамонт, да, ну, бактерии, ну, не могут они омолаживать, не могут. Ирбэт тоҥтон сүүрбэттэн тахса бактерия булбут чинчийээччи бэйэтин үөрэтиитигэр олоҕурар. Они совершенно не приживаются в организме человека и животных. Да? Да, поскольку они ну, попадут, но везде же у нас, вообще нас окружают везде микроорганизмы. И они просто не, выдерживают, не выдержат э, это конкуренции да, аборигенной микрофлоры, то есть микрофлоры, э, присутствующей в данном объекте, в почве, в воде, в, в организме человека. Их просто забьет вот эта вот микрофлора, присутствующая в месте обитания. Лариса Анатольевна ирбэт тоҥ бактерияларын Арктикаттан уонна палеонтология булумньуларыттан, холобур, һэлииттэн, носорогтан, хаспах хахайыттан ылан тилиннэрэр уонна элбэтэр. Ол кэннэ нефть тохтуутун ыраастыыр ньымаҕа туһанар. Түҥ былыргы бактериялары аныгы промышленность мөкү дьайыытын кыччатарга туһаайан үлэлэтэр. Допустим, разлилась нефть на озере. Для, для, для сбора нефти, да, допустим. Вот такой сорбент в виде, допустим, отходов лесопереработки. Вот посмотрите, оно сразу полностью все собирает, ну, как бы капсулирует. Практически вот если использовать даже просто в качестве сорбента, да, вот посмотрите, утилизируется до 100%. Это все просто собирается граблями, лопат, либо какими-то еще подручными средствами. Микробиология эйгэтигэр өссө да үгүс арыйыы оҥоһуллуоҕа диэн чинчийээччи эрэнэр. Кини бу араас дьэрэкээн өҥнөөх, сыттаах-сымардаах, киһи хараҕар көстүбэт бактерия эйгэтэ кистэлэҥэ муҥура суоҕун туһунан этэр. Они очень красивые, да, они имеют цвет, и запах, консистенцию, пигменты. Вот это кокурия у нас. Это микрококлитеус, вот такой вот желтый, красивый. Запах имеют они, во-первых, разный. По запаху даже можно определить. Псевдомонада, она пахнет фиалками, допустим, да. Есть бациллярные штаммы, которые пахнут мышами. Дьэ, Анатолий Брушков туһунан, кини сенсациятын туһунан көрдүбүт, иһиттибит итиэннэ Лариса Анатольевна диэн бу газ ньиэп институтугар үлэлиир учуонай соччо итини сэҥээрбэт. Дьэ, эһиги туох санаалааххытый? Александр Николаевич, биһин студия кэлэн олороҕун, дьэ, эн санаан хайдаҕый? Мин кими Александр Анатолий Викторовиһы кытта бииргэ үлэлээбитим. 2006 кини бу биһиги институкка кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Ол хаҕана дьоппуннары кытта улахан проектаах этибит. Ол проекка үлэлэспитэ. Кини 2006 Хоккайдо университекка профессорынан үлэлээбитэ 5 сыл. Мин үчүгэйдик билэбин, бииргэ үлэлээбиппит. Кини бастакы результаттарын 2004 сыллаах халбыта. Эдэргэр түспүт дуо? Оту былырыын көрбүтүм, улаханнык эдэригэр түспэтэх этэ. Хим бир хаастыбыт, эт хаастыбыт биһиги. Оны үчүгэйдик билсэбит. Конечно, мен кинини кэпсэтэрбэр буллаана бу оту уруккуттан мен хайдаара маннык с подозрением соҕус туохтуубун. Ыраатта аны буллаҕына кэпсэтэрбитигэр, конечно, биһиги бактерияҥ туһунан кэпсэппэппит. Бэйэбит үлэбит туһунан кэпсэтэбит. Кини ааттаах-уоллаах мерзлотовед. Онтон буллаҕына отон атын дойдуларга элбэх табаарыстардаахпыт. Америкаҕа, туохха, Кореяҕа, Японияҕа, Германияҕа, Францияҕа. Олорго тото кэпсэтэр буоллахпыт. Бу сенсация, бу тоҕо тоҕо маннык сенсациянан От биир өттүнэн ылан көрдөххө биһи сахабыт сирин киэҥ эйгэҕэ тарҕаттаҕыт. Суох, итинник билигин ирбэт тоҥу элбэх үөрэтэр. Элбэх үөрэтэр тоҕо диэтэххэ урут өйдөбүл хайдара киһи өйдүүрүн өйдүүр манна өйдүүр этэ. Бу ирбэт тоҥу ирбэт тоҥу үөрэтэр учуонай эрэ үөрэтиэхтээх диэн. Билигин оннук буолбатах аан дойдуга. Билигин микробиолог үөрэтэр, химик үөрэтэр, физик үөрэтэр, тыл үөрэхтээҕи кытта үөрэтэр. Мерзлотаны. Александр Николаевич билин реклама тохтуур буоллубут, ол кэнниттэн ити сенсацияны даҕаны итиэннэ Лариса Анатольевна үөрэтиитин эмиэ. Саха телевидениетыгар олоҕу үһүгэр биэрии салҕанар аһаҕас эфиргэ үлэлиибит. Юрдоникка тутаҕас 97 түлүппүөнүн эрийэн кэлэҥҥит ыйытыыларгытын биэриэххитин сөп, санаа тастаһыаххытын сөп. Оттон дьэ Александр Николаевич оччотугар эн ити Москва университетын киһитэ бэйэбэр туһана сылдьабын диирин хоччо кырдьыга суох курдук. Туох вообще мин билэр этим. Микробиологтары ыҥыран үлэлэппитэ. Ити Мамонтова гора диэнтэн ытыгылаабыттар ити туохтарын, бактерияларын. Ону буллаҕына Москваттан Институт микробиологии директора кэлэн үлэлээбитэ. Цюрихтан эмиэ Институт микробиологии директора кэлэн үлэлээбитэ. Японияттан микробиологтар үлэлээбиттэрэ. Ону быллаан оттон механырбынан быллаана все-таки исписэлиистэр итини быһаарыахтаахтар это быллаа микробиологтар. Ону быллаан оттон ол просто ол инъекция оҥоһуннум, хайаатым, мэҥэн диирим быллаан ото биһиги ото табаарыстара буоллахпыт бииргэ үлэлээбит эн табаарыстара ону быллаана һин туохтубут хайдах Хайда итинник буолуохха сөбүй? Все-таки биһиги идэбит атын. Бэйэбит идэбитинэн Оччотугар биһи студиябытыгар элбэх арыйыылары биһи республикабытыгар оҥорон олорор Михаил Петрович кэлэн олорор. Дьээн хана. Улаастабыллаах көрөөччүлэр ити телевидение диэн сороҕор ким эрэ аатын ыытаһатааһын, ким эрэ бэйэтин рекламалааһын биир көрүҥэ буоллаҕа. Биһиэхэ микробиологтарбыт дэнэр дьоҥҥо быраабыла баар. Эн холобур саҥа микробу айбыт буоллаххына, ол микробкун регистрациялыахтааххын. Регистрациялаан баран документ ылыахтааххын. Бу микроб дьэ кырдьык саҥа микроб уонна бу микроб бу манныкка туһаныллар диэн уонна маннык хронис буолар диэн уонна бу микроб буоллаҕына ол коллекцияҕа били депонирование диэн училыта регистрацияланар туга буолла. Ол онно баар буолуохтаах уонна ол бэйэҕэр эбиһээт баар буолуохтаах. Аны билигин өссө ону таһынан бу микробу аны генетическая экспертиза диэн баар буолла. Онон ити биһи коллегабыт билбэппин, литератураттан эрэ билэбин. Мин бастаан үөрэппитим диирэ мен биһи санаабытыгар алҕас быһыылаах кини тугу үөрэппитэ биллибэт. Ханнык микробунан дьарыктанарын хаһан даҕаны эппэт. Оччоҕуна туох ханнык микроб элбэх эбэт доҕоттор. Сөптө. Онон мин туох диэхпиний? Микробиолог киһи буоларым быһыытынан Холобур, кини микробун аатын этэн, бу маннык холобур микробун мин үлэлиибин, маннык микробу мин будели гынным, маннык микробу мин Московскай туохха коллекцияҕа дуу, ханна дуу регистрациялатым диир эбитэ буоллар, оччоҕо да баҕар мин итэҕэйиэм этэ. Билим буоллаҕына мин ити хайдах саарбах курдук саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ биһиги мин санаабар наука дьонугар этика диэн баар эбит. Биһиэхэ литературабыт аһаҕас литература. Онно барыта ким тугу оҥорбута барыта тахсан иһэр. Биһиги бу ирбэт тоҥҥо баар микробтары үөрэтиинэн дьарыктаныппыт 1996 сыллаахтан. Ол сыллаахтан ата биһиги кырынсын Россияҕа даҕаны бэйэбит үлэбитин таһаарабыт. Ону таһаараммыт биһи дьэ бу биһиги ирбэт тоҥмутугар баар микробу буламмыт вассулус субтилис диэн микроб кини буоллаҕына аата хуола ТНП-3 диэн уонна ТНП-5 диэн. Дьэ бу ыйытыахтар ТНП диэн тугуй диэн. Бу дьоннор ааттара. Ол аата бастакы бугуота Т диэн Торобукина Надежда Петровна диэн. Иккиһэ Ын диэн Неустроев Михаил Петрович диэн. Үсүһэ П диэн Парникова Светлана Ивановна диэн. Бу үс киһи айбыт икки микроб ити Москваҕа баар коллекция, коллекцияны хомуйар институкка депонирование барбыта икки сиргэ. Сөп. Уонна биһиэхэ билигин даҕаны баар ити микробунан биһи үлэлии сылдьабыт. Аны туохха туһанаҕытый? Биһи ити микробтан буоллаҕына билигин Сахабактсубтил диэн ветеринарияҕа сылгы иһин ыарыытын эмтииргэ дисбактериоз диэн буолар бу холобур сылгы ынах сүөһү сибиинньэ даҕаны оҕото тоҕо диэтэххэ биһи наһаа элбэх антибиотик туттар буоллубут киһиэхэ эмиэ наһаа элбэх дисбактериоз баарын курдук сүөһүгэ эмиэ баар Ото ол эм киһиэхэ барыа дуу? Ол дьэ ол эми буоллаҕына киһиэхэ туһунан эмиэ биһиги бэйэбит коллегаларбытыгар оттон мин биһи үлэлээппит ыраата эттим дии 96 сыллаахтан диэбит диэн. Ол тухары элбэх Мин бэйэм тус бэйэм түөсүстэн тахха сатыйан уруйдум. Онтон чэ отуччата кырынса таһыгар таҕыста. Син элбэх киһи билэр. Америкаҕа, Францияҕа, Финляндияҕа, Канадаҕа, чэ туох Японияҕа, Кытайга сылдьаммын, конфессияга сылдьаммын барытын итинник кэпсээн турабын. Ото ол, ол эмпит оччотугар сүөһүнү эмтииргэ туох туох өттүнэн туһалыырый? Ото харахтан сыыһылбыт курдук буолаллар. Ити буоллаҕына микроб диэн микроб туох кини свойстволааҕый диэ. Тоҕо диэххинэ бу микроб саамай кини туо диэн ыарыыны көбүтэр микробтары булан ылан кинилэри өлөр өлөрдүүр эбит. Уонна буоллаҕына, саамай главное диэн биһиэхэ пробиотиктар пробиотик оҥорор штаммнар диэннэр элбэхтэр эптэ. Бары билэргит буолуо бифида, лактобактерия диэла бактериялаах дьэ утахтары иһиҥ диэн эптэ. Биһи микробпут буоллаҕына, туһалаах микробтары булан ылан, кинилэри өлөрбөккө, наоборот кинилэри элбэтэр. Дьэ бу механизмы хайдаҕый диэни биһи кыайан пока ини быһаара иликпит. Итиннэ быһаарарга дьэ бэйэбит коллегаларбытын кытары, медиктары кытары үлэни дьэ саҕалаан эрэбит. Үөрэтии Ити маары иппитин дии. Медицинаҕа тиийэ диэн. Биһи буоллаҕына бу препарат аналогын, ол аата буолла бу препарат, препарат курдук препараты Франциятан ылабыт. Бактусуптил диэн аптекаҕа туһанар. Францияттан кэлэр эбит. Биһи бэйэбит оҥорбут эмпитин бу медицина таһаара сатыыбыт. Онно билигин мин санаабар биһи бэйэбит саҕалаатыбыт. Бу медицинскэй бу биһи препараппыт киһиэхэ буортулаах буолуо суох диэн. Ону буортута суох диэн Пушкинский научный центр диэн бар Москва таһыгар. Ол онно оҥоттордубут. Хачы төлөөммүт. Ол Пушкинский центр буоллаҕына түмүк ыытта. Бу микробтартан оҥоһуллубут препарат киһиэхэ уонна лабораторнай кутуйахтарга бортото суох диэн. Дьон иккис этаба кэлиэхтээх клиническое испытание диэн. Оны бу манна олорор биһиги коллегалар билэллэр хайдах оҥоһуллуохтааҕын. Омойуох иһин биһи Сахабыт сиригэр бу клиническое испытаниены оҥорор кыахтаах уонна оннук лаборатория суох. Лаборатория суох. Ити этэр саха субтил диэн эмпит төһө элбэҕи или бу үөрэтиигэ эрэ туһаныллар да билигин? Ити эм буоллаҕына биһиги өссө 2006 сыллаахха эмп быһыытынан таһаарбыппыт Россияҕа, ветеринарияҕа. Оччо тарҕанан турар. Онон билигин бу эми Россияҕа биһиги эрэ оҥоробут. Биһиги оҥорорбут быһыытынан Россия атын уобаластар биһигиттэн ыланнар ньирэйдэрин, сылгыларын, барааннарын эмтииллэр. Уонна биһиги манна особенно билигин биһи сылгыһыттарбыт туттар буоллулар. Тоҕо диэтэххинэ, дьэ тымныы диэн дии биһи темабыт эптэ. Тоҕо сылгы тулуйарый тымныыны эптэ. Тоҕо кини кыһыны быһа хааһа сылдьарый? Тоҕо биһиги манна бу биэхэ бу маннык биэһэн кыраадыстаах тымныыга үүнээйи үүнэрий? Тоҕо кини тоҥон хаалбатый? Өлөн хаалыахтаах этэ буолла. Тоҕо диэххинэ манна микроорганизмнар бааллар. Вот именно тымныыны тулуйар, тымныыга үөскүүр микроорганизмнар ити биһиги бу диэри кэммит ол васфори субтилистен микробпут Уонна онтон атын микробтар баар буоланнар, сылгыбыт иһигэр кинилэр ити Ерефеевскай этэн аһарда ээ. Бу микробтар холобур туһалара кыра, кинилэр сүөһүгэ киһиэхэ оттон сыстыбакка таххан бара хааллар диэн ити кини үөрэппэккэ эрэ эһэптэ. Ньиэптинэн эрэ дьарыктанар киһи бэйэтин итинник умозаключение оҥорон телевидениенэн дьоннору буккуйара мин санаабыта олох сыыһа выступление. Биһиги үөрэппит дьоно болоробут. Биһиги ынах сүөһүн үөрэттибит, табаны үөрэттибит, барааны үөрэттибит. Дьиэ кыылын барытын эптэ. Ол иһигэр билигин дьиикэй кыылы үөрэтэ сылдьабыт. Тоҕо дьиикэй кыылы үөрэтэҕитий диэн. Дьиикэй кыыл иһигэр бар микробтары. Биһи ону үөрэтэн көрүппүт бу дьиикэй кыылга буоллаҕына холобур биһи ынахпытыгар сылгыбытыгар баар микробтар сыстыганнаах микробтар бааллар. Оттон дьиикэй кыылга табаҕа дьиикэй табаҕа туртаска тайахха бу кини иһигэр бифидомон лактобактериялар уонна билигин мин эппит васфолисубтистен микробтар эрэ бааллар. Тоҕо кинилэргэ бу микроб суоҕуй диэн. Тоҕо диэххинэ айылҕа бэйэтэ ыраастыыр, ол били васфолисубтистен микроб өлөртөөн кэбиһэр эбит. Өссө биир. Итинэ даҕатан этиэхпин баҕарабын. Тоҕо биһиги бу айылҕабытыгар элбэх ити мааманнары булабытый? Тоҕо биһи булбут маамаммыт сибиһэй буоларый? Даже хаана хаккырыһы диэн барбат. Бар бар. Передача буолбута дии. Биһи онно эмиэ баар этэ битэ. Тоҕо диэтэххинэ, тоҕо кини буорту буолан хаалбатый? Син биир холобур ол хоту да буоллар син сайын эмиэ син биир баар ээ. Тоҕо диэтэххинэ, бу васолесуптис диэн микробтар мааманта биһи булбуппут эпсэкэнники. Мааманнартан буламмыт бу мааманнарга кинилэр наһаа элбэхтэр эбит диэн. Уонна буоллаҕына бу микробтар баар буоланнар бу мааман бизон хытыйбакка сытар эбит. Тоҕо диэххинэ кини түүнүк тэллэйдэрин эмиэ өлөрөр эбит. Эбэтэр чугаһаппат буоллаат. Чугаһаппат. Ол иһин биһиэхэ ити сахабыт сирэ баай, ити ископаемай былыр үйэҕэ 34 сыл анараа өттүгэр өлөн хаалбыт мааманнар, бизоннар уонна атын даҕаны харамайдар. Оччотугар биһи киһи доруобуйатыгар эмиэ туһалаах микробтар баар буолуохтарын сөп буола. Киһи киһи олоҕун уһатарга дуу, киһи олоҕун уһатарга диэн ити этэр этэр микробу маарын эппитим диэн. Кини холобур ити микроб ханнык микробунан үлэлиирин эппитэ эбитэ буоллар. Биһиги баҕар бэйэбит киэнин микробпутун тэҥнээн көрүөхпүт этэ. Биһиги ити ханнык баҕар киһини кытары коллегалары кытары үлэлиэхпитин сөп. Тоҕо диэтэххинэ биһиги туохтан да куттаммаппыт. Биһиги ити микробтары үөрэтэммит мин холобур бэйэм салайар бу лабораториям лаборатория биотехнология диэн. Ол 38 патеннаах эт. 38 патент диэн бу буолан 38 саҥаны оҥоруу диэн. Онон бу туу оҥорбут барыта биһиэнэ сурукка киирэн патент оҥоһуллан куттанарбыт суох. Куттанар киһи бу атын дьоҥҥо итинник кэпсиэн сөп. Дьэ мин оннук эмитим Оттон Михаил Петрович этэҕин дии бу биһи литературабыт бобуута суох киэҥ эйгэ атаххан иһэр диэн. То Брушков киэнэ тоҕоччоҕо биллибэт. Ото ол иһин ыйытабын тоҕо кини эппэтий? Ханнык микробу испитин уонна ханнык микробу туһаннарын. Тоҕо биһиги этэбитий? Биһи биһи этэбит бу биһиги булбут васолюсуп диэн микробпут эпте. Кини буоллаҕына баарын эппитим диэти. Микроб өлөртүр диэн. Бу айылҕа бэйэтин оҥорбут микроба. Бу микробу биһиги почваттан ылбыппыт. Сиртэн. Якутскай таһынааҕы, Хаҥалас таһынааҕы сирдэргэ биһиги опыт оҥоро сылдьыбыт эбит. Бу сири хаһан баран, онно бу төһө дириҥҥэ микроб бу ыарыыны көбүтэр микроб кытар эбитий диэн. О, дьаммыт ону ыйдыһыйдым булан булбуппут. Ото Михаил Петрович, ити Анатолий Бушков диэн киһиҥ улахан сенсацияны оҥордоҕо дии. Ото биһиги ити арыйыыларбытын Россия да буолун, атын даҕаны, тас дойдулар даҕаны сенсация курдук ылыналлар. Мин этэбин төссө. Бири буолу буолуохтаан курдук. Сенсация тохтоо итини этим бара биһи ити кини ити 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 передача кэнниттэн кини центральный телевидениеҕа Якутия 24 диэн көрдөрбүттэрэ онтон центральный телевидение эмиэ көрдөрбүттэрэ Америкаҕа көрдөрбүттэрэ биһиэхэ центральный телевидениеттан звони гыммыттара ол кэнниттэн Ол кэнниттэн звони гынаннар, түүн звони гынаннар, хассын кэлэн устабыт диэннэр биһини эмиэ устубуттара. Биһиэннэ эппиэт биэрбиппит ээ. Биһини эмиэ көрдөрбүттэрэ. Ол эбэтэр сенсация кыттыгастаахпыт диэххэ. Кыттыгастаахпыт. Ону биһи этэн, этэн туран хайаабыт. Биһиги тугу үөрэтэрбитин, биһи ханнык штабынан үлэлиирбитин, биһи штабнарбыт сүөһүгэ ханнык харамайга барыта туһалааҕын уонна ити этэргэ курдук возможно дьэ ону үөрэтиэххэ наада эбит. Киһи үйэтин уһатарыгар кини туһаны оҥоруохтаах диэн мин олох уверенныйбын эбит. Только дьэ ону ол медик коллегаларбын кытары онну үлэлиэххэ Оччотугар буолана биһи наука чинчийиитин бу ирбэт тоҥмут тымныыбыттан кэлбит микробтарбытын киэҥ эйгэ биллэриэхпитин баҕарар буоллахпытына биитэр харчы өлөрүөхпүтүн баҕарар буоллахпыт рекламалыахтаах буоллахпыт дии. Александр Николаевич туга эбии Мин туох диэн этээригин ити эбии этээригин абын. Тоҕо диэтэххинэ все-таки ити ким Анатолий Викторович микробиологтары кытта үлэлээтэҕэ дии. Хэп ол кинилэр үлэлэрин күүтүөххэ наада. Все-таки итинник сенсацияны эҥин специалистар оҥоруохтаахтар буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ все-таки атын геолог киһи хөптө. Хайдах итини микробиологияҕа хөптө открытие оҥоро сылдьыай? Это нонсенс. Хөптө. Ону буллаана ону күүтүөххэ наада. Тоҕо диэтэххинэ ити эппитим элбэх улахан учуонайдар кэлэн үлэлээбиттэрэ. Ол учуонайдар үлэлэрэ тоҕо таххабатый? Тоҕо сенсационнай үлэлэр хуохтарый? Ол аата буоллана ничего нету буоллаҕа. Ол аата туох да хуох. Баар кистииллэрэ була. Хуох. Оны ким да кистээбэт билигин аан дойдуга. Хөптө. Наоборот сенсацияны оҥорон хөптө. Наоборот дьэ этиэхтээхтэр этэ буолла. Дьэ биһиги впереди планеты всей. Наука үлэлиир дьон бука бары оннук үлэлии ыыппаттар. Ким эрэ хоппут киһи, ким эрэ кыайбыт киһи Анатолий Бушков буола биһи сахабыт сирин рекламалаабыт курдук буолан таҕыста, оттон биир өттүнэн үчүгэй буолла дии. Оттон ити Лариса Рафеевская бэйэтэ ньиэби ууттан хайдах уох оҥорорго эмиэ микробтара булан үлэлээбитин туһунан ити көрдүбүт дии. Өссө дьэ биһиэхэ атын бу кэлэн олорооччуларга тугу киһи этиэн кэпсиэн сөбүй? Итиннэ эмиэ кыратык этэбин да. Ити Лариса Ефимовская биһиги үөрэппит киһибит. Бастаан кини биһини кытта үлэлээбитэ. Ити микробтары кытары ньиэби сиир микробтарга. Онтон кини биһиги өссө ити лабораторияҕа институт нефти и газа диэн Новгородов Петр диэн учуонай баар этэ. Ол киһи ыҥырыытынан өссө ол лабораторияҕа баран биһиги лабораториябыт үлэлии сылдьыбыппыт бииргэ. Ол кэнниттэн кини ити итини хайыннаран ди билигин ньиэби сиир микробтары мин оҥордум диир. Ити кини сороҕор эмиэ алҕаһыыр биһигини сылаачы кыммат. Биһиги эмиэ оҥоруппут ээ. Мин икки патеннаахпын. Ньиэби сиир микробтар оҥороммут. Уонна Ону тизигэр баран эттэххэ кини хоҕотоҕун оҥорбутум диэбэт. Ит, оттон кини биһаахпын олох хаһан да атааччыта ол этэбинти. Ити хомолтолоох баҕайы. Эһиги итилэни халҕаабатаххыт. Кини буола итилэни халҕаан биһи итилэни халҕаабыппыт. Бу хотору эһиэхэ бу олунньу ыйга биһини кытары бииргэ үлэлээбит киһи диссертация көмүскүөхтээх. Университет биология-географическай факультетын урут этти. Ол хаҕаны ону бүтэрбит аспирант бар. Ол аспирант биһин төгүллээбитэ. Ол аспирант бу үлэтин ити ньиэби суох оҥорор микробтары кытары үллээн икки патент оҥорбута. Университет университет уонна биһиги тыа научнай чинчийэр института иккиэн Ону алҕаһаатыҥ эһи үлэлээбэккит биир үлэлиир дьэ билин даҕаны. Үлэлээбиккит иһин ону киэҥ эйгэҕэ таһаарыы диэн эмиэ туспа. Оттон киэҥ эйгэҕэ таһаарыы туһунан Патену манна эһиги остуол ыскаата буоллана ти наука арыйыыларын биһиги омуннаан төлөннөөн шоу оҥорон дьоҥҥо сэргэҕэ тиэрдибэтэхтэ хаалан хаалар кутталлаах курдук эбит. Биитэр ким ааптар буолара биллибэккэ дуу холобура. Киһи эптэ наука тугур оҥоруп буоллаххына эн ол ситиһиигин закрепи гыныахтааххын. Ол закрепи гынарын тугуй? тиһэҕэр тиэрдиэхтээх. Патент ылыахтааххын. Ол закрепи гынарын тугуй? Ол микробу оҥоруп буоллаххына микробкын регистрациялыахтааххын, кумааҕы ылыахтааххын. Отуол бар да дьоҥҥо. Биһи студиябытыгар Григорий Николаевич кэлэн олорор кини былырыын этэргэ диэри Сахабыт сиригэр эмиэ сенсация буола бэйэтин туһугар Опчубук диэн норуокка биллэринэн кыыллары тыйыс тымныыны тулуйуохтаах кыыллар диэн айан тураҕыт дьа ханна тиийдилэр? Оттон биһи билигин да бастаан Михаил Петровичка кыратык эбиэхпин баҕарабын. Аха. Ити холобура в принципе дьарыктаныан баҕарар киһи ким баҕар дьарыктаныан сөп. Холобура миэнэ диэн баран кырдьык остуоланнар анньа эмиэ хайдах эрэ табыллыбат курдук. Онтон ити маарыҥҥым көрбүт ити передачабыт эй сюжеппытыгар холобура ити Анатолий Викторович диэн да Анатолий Викторович холобура инъекция оҥордум диэн эмиэ обычно бактериялары антагонист курдук туһанар буолахта иһиэхтэрин сөп этэ бу холобура микробиосиноз уларытаары дуу хайдах кубулуппакка диэн онтон интигэтэн медиктовай курдук холобура инъекция обычно вакцина игин онно манна игин буолар эбэтэр омолаживание буоллаҕына туора биологическая добавка дуу эбэтэр туох гормональный препарат игин диэби курдук буолла эбит ону инньэ хайдаар эмиэ холобура простой обыватель эмиэ да токуйдуон сөп Онтон чубукуларга тиийдэххэ холобура билигин биһи уже иккис көлүөнэбитигэр үлэлээн эрэбит. Холобура иһин үлэбит диэн холобура барыта тэҥнээһин баран иһэр. Холобура дьиннээх хой хайдаҕын, гибрид хайдаҕын, иккис көлүөнэ хайдаҕын ону көрө олоробут, онтон туппут буоллаҕа холобура иһин хойдор холобура иһин тулуйа курдук гынан баран иһин биир бу тыйыс тымныыбытыгар олох эстэн хаалаллар. Ыйааһыннарын да түһэрэллэр, онтон холобура бэйэбит били бастакы көлүөнэлэр бу холобура билигин балтарааларын тордулар. Хетто аҕуһан киилэ ыйааһыннаннанар ону. Уонна бэйэлэрэ уже аҕа курдук үлэлээннэр уже билигин потомствобутун кэтэһэннэр эбит. Онон мин санаабар ити өттүгэр холобура бу биһиэхэ хаҥа тыынар тыыннаах бу киһиэхэ аналлаах Эмиэ реклама бардыбыт, ол кэнниттэн халгыы кэпсэтиэхпит. Саха телевизорыгар олоҕу үһүгэр биэрии салҕанар. Дьэ, Григорий Николаевич, бу оп-чубуктары биһиги туох туһугар чинчийэбит? Холобура, биһи ити чубукуну ылан көрдөххүнэ, кини биоһон алтон градуска сүүрэ-көтө сылдьар, бэйэтин бэйэтэ хааччыйа сылдьар буолла. Холобура, манна ылан көрдөххүнэ, биһиэхэ туох баар оннук? Хака сылгытара бар. Бэйэтин бэйэтэ эрин сылдьан, бэйэтин аһаан, бэйэтин булан, холобура, сылдьар. Оннук же биһиги бу бэйэбит сахабыт сиригэр аналлаах боруоданы дуу, тиибу дуу биһи оннук арыйан оҥорон таһаарыахтаах холобура. Элиһин ити ити өттүн холобура именно бу тымныыны тулуйар именно биһи условиябытыгар наадалаах бачча улахан киэҥ сири, хайалаах сири, дьон сылдьыбат сирин ону барытын туһанаарыбыт холобура итинник үлэ баран эрэр билигин. Оттон мин санаабар ситиһиибит үчүгэй дии саныыбын. Уонна инники буолла, өссө да үөрэтиллэ турар. Уонна инники. Уонна маарын туара эппитигэр били кырадыспытыгар 4 градустан хагаланар диэтин дебет. Ити самый оптимальный холобура соматическай да клеткаҕа, половой да клеткаҕа холобура плюс 4-тэн 5-ка таҕыста, плюс 5-ка. Холобура любой клетка ыныр түгэнник олоҕо олорох сон холобура өлөн аалар. Эбэтэр буоллаҕына хастан это аллара түстэҕинэ клетка кристаллизациялаан өлөн аалар. Ол иһин именно 4 градус самый биологическай холобура аны биос хөптөөх температура. Лёва Захарович эһиги эмиэ бэйэҕит туспа Тымныы дьайыытын үөрэтиигэ биһиэхэ киһиэхэ дьайарын өскө. Этэллэр бу тымныы дьайан киһини үлүйэн аҕалар диэн. Ону үлүйэрэр буоллаҕына үлүппэт эптэ. Тымныы киһи илиитин тоҥорон килиэккэтэ өлбөт. Ити урут кристаллизация гин дииллэр, онтулара сыыһа эптэ. Киһи илиитэ тоҥон киирэн бардаҕына килиэккэтиттэн уута таххаҕына. Таххан условный рефлекс үөскээбит. Инньэ гынан бэйэтэ оннук минуя кристаллизация оннук тоҥон аалар эптэ. Ол иһин буоллаҕына биһи 25 сыл устата батыһан билин ону үлүйбүт дьону сразу сөпкө көмө оҥордоххуна ити барыта тиллэн таххар. Олоххо киирэн эрэр дуу? Ото ол олоххо киирэн биһи бу манна киллэрэн биһи бэйэтэ городской балыыһа киллэрэн биһи хас да сүүс киһини оннук быыһаан ити дальше биһи баран турар билиэн бу томмук киһини диэн. Киһи эттиктэрэ чоона бас буолан хүрүллэн түспэт. Хуах, ону сөпкө көмө оҥордоххуна туох да буолбат. Барыта восстановись буолан алар, хэптэ. Онон хаамай гыламын сыыһа көмө оҥороллор. Ол томмук киһини илиитин ыланнар токуруталлар, хамсаталлар. Өччөҕө буоллана тымырдара барыта дьанан алар. Отой хамсатыһыахтаахтар. Ону биһи дьоҥҥо киллэрэ ааттыбыт, араас отой кинигэ хуруйбут, хайыбыт тааны барыларыгар тиийбэт буолла. Эмиэ реклама Томмук киһини буллар да сразу маннык үлтү инньэ гына хамсаппытынан ол аты була били тыбырын бартан тоһутан дьарын тоһутан аһыллар. Онтон бастан бис вот. Ону ылан бүрүйэн хайаан самай главное итии дьайыһуохтаах. Итии дьайыы, итии дьайыһуохтаах. Оччоҕо иһиттэн ититэн аа оннук Оччотугар хайдах температура харайыллыах Ону температурата сразу үлүйбү кин булда хамсатыахтаахта дэлби бүрүйэн тугунан итии халгын ону таарыйыахта. Хаты халгын кыратык таарыйан үрдүн ититтэн ол барта өлөн аала. 4 градус 2-0 градуска да тутуохтаахтар. Онон билигин буолла өссө бу тымныы дьайын дьону дьон тымныыга таххан өскөтүн быкырата гаһаабыт сиэбит иһин буола тахханнар утуйан аалаллар эптэ. Утуйан киэһэ утуйан аалар, оны хасса далта чааска булаллар. Уонна этэллэр бу өлбүт дииллэр. Бу өлбөтөх ки. Тыыннах. Утуйан аалбыт ки. Оркуона. Сүрэҕэ тэбэ Ол тириитэ сыата олоро тоҥо. Иһэ була барыты тии буолар эптэ. Онон 10 чаас, 15, 20 чаас иһигэр булбут киһигин балыыһаҕа диэн ириэрэн тилиннэриэххэ сөп. Билигин оннук практика туһаныллар. Уох, оннук практиканы киллэрбэттэр билигин ону үптэрэ уох. Бу киһи оҥорор. Үптэрэ уох. Ол бюджекка харчы суох. Тымныыбытын туһаммаппыт түмүгэ механабар итиннэ сытар эбит. Техника эйгэтигэр эмиэ ситиһиилэр бааллар. Дьэ, ол туһунан. Ити тымныыны туһанарбыт диэн, аха ити Bridgestone диэн улахан корпорация бар японская. Олор кэлэн университет кытта договордаһан бу автодорожный факультет үлэлиир онно. Үс сыл уже үлэлээтибит. Кэлэн били атыыга кыахтаах көлүөһэлэрин кинилэр ону испытывать дииллэр. Холор били планета билин олох били глобальный. Итии баран эрэр. Ол иһин буоллаҕына кинилэр били Новая Зеландияҕа эҥин баар били полигоннара уже хабыллан эрэр. Уже били хаардара суох буолар кинилэргэ. Ол иһин манна кэлэн ровно биһи хаар кинилэргэ хөп түбэһэр эбит. Кинилэр испытывайдыыр туохтарыгар. Ол иһин күһүн, хаас кэлэн манна кинилэр көлүөһэтин испытывайдыллар. Ол үллэһиддьабыт. Өссө халгыыллыах курдукпут. Өссө? Передачабыт тематыгар тымныы баайбыт ту туохпут ту диэҥҥэ эппитихим баран олоро тымныыга ити техника олус улахан кыһалҕаланар ди олус тымныыга үлэлииригэр онно буоллаҕына ити биһиги чинчийэр бөлөхпүт били тымныыны тулуйар арыы айабыт оҥоробут Көрөөччүлэр ыйыппыттар ити туһунан ол курдук Ону оҥорорбутар гынан баран биһи эмиэ тымныыны туһанабыт. Тоҕолоро тоҥороҕун, оччоҕуна улахан кыра температураҕа туга томмот састааба хаалан хаалар. Тоҥор парафин диэн углеводородтара тоҥоннор осадокка түһэллэр. Арааран ылабыт. Уже чоҕуна томмот арыыта хаалар. Ол ону арыытын биһи оннук туһанабыт? Нефтен арыы оҕунуох арыытын. Ото пока оннук диэн улаханнык хайаабаппыт лабораторнай размердаах кыра аҕыйах объемнааҕы оҥоробут. Оччотугар кэскилбит бу арыы дьоҥҥо-сэргэҕэ техникаҕа туттуллар гына сотору кэминэн тарҕаныан сөп. Оттон ол туохтан тутулуктаах промышленностан. Холобура биһи бэйэбитигэр манна Саха сиригэр хостуур нефпытын манна переработкалыыр буоллахпытына ол биһиги ньымабытынан туһаныахха сөп. Чинчийии өттүгэр уопсайынан туох кыһалҕаны бүгүн биир чопчу кыһалҕаны киһи ыйыан сөп да? Биһи билэрбитинэн миһанабар инвестордар хуохтар. Үп-харчы тиийбэт кыһалҕата иһин биир бар. Чинчийиигэ үптээх буоллахха чинчийиини оҥороҕун. Оннук. Ону буоллаҕыттан биһиги Россия үрдүнэн билигин арый даҕаны үчүгэй бит кризис киирэн хааламмыт билигин үбүлээһин наһаа аччаата. Ол иһин буоллаҕына билигин атын өттүнэн хайдыахтаах диэн наука эптэ. Ол ата буоллаҕына бу холобур биһи наар бюджекка эрэ тайаммакка бюджеты таһынан частный партнерство диэн. Ол ата частный капиталы туһанан. Уонна буоллаҕына атын улахан предприятиелар бааллар. Бай хоҕус биһиэхэ олороса диэн бар диир. Ол компания эмиэ интэриэстээх буолан бэйэтэ хаччы үп көрөн онон хайыахтаах. Уонна буоллаҕына биир билигин эмиэ хайысха малай инновационный предприятие диэн тэриллиэхтээх. Мин холобур оннук тэрилтэ директорабын. ООО научно-производственный центр Хотубаак диэн. Уонна буоллаҕына тоҕо мин итини диибин диэтэхпинэ ол тэрилтэрин тэринэн бараҥҥын эн граннарга олоҕуруон, граннары сүүйэн онтон үлэлиэхтээххин. Ол иһин мин ол граннары сүүйээрибин бу Саха сириттэн Саха сиригэр бастакынан Сколково диэн фонд бар. Бары билэргит буолуо. Ол Сколково фонд участнигынан буоллум. Билин онно ити грант суруйа үлэлии сылдьабыт. Сөп. Дьэ, бүгүн биһи судьуйта эдэр дьон элбэх кэлэн олороллор, кинилэр чинчийэр, үөрэтэр үлэҕэ эмиэ кыттыһыахтара, үлэлиэхтэрэ, айыахтара, тутуохтара турдаҕа дьэ. Иван Александров, бүгүҥҥү кэпсэтиигэ дьэ түмүк оҥороргор көрдөһүө этибит. Эн санааҥ бүгүҥҥү кэпсэтии кэнниттэн. Тымныы биһи баайбыт дуу, буохту? Микрофон биэрэ хайыҥ эрэ. Мин санаабар тымныы, конечно, биһи баайбыт буолуо. Тоҕо диэтэр гына Саха сирэ бары билэрги курдук самый улахан субъект Российской Федерациятыгар уонна Тёдон бырайыһына за полярным кругом турар. Онон түмүктээн онтон бу Верхоянскай район Өймөкөөн игин полис холода буолаллары эмиэ билэбин. Онтон билигин, конечно, элбэх туох спор бара турар. Все-таки Өймөкөөн дуу, Верхоянскай дуу диэн. Мөккүөр бар. Аха. Ону мин бу ыйыталаһаар гынабын. Дьэрэ, биэрэбит түбүктэнэр отой кыра кэм хаалла, ким чопчу хоруй барды. Хайатыгар тымныы полюһа диэх быһабы. Мен эппиэттим. Ити четко быһаарыллыбыт вопрос. Ону болланы ити средствах массовой информации ол это путаница барар. Кэмэйдэмитинэн дьиҥнээх кэмэйдэмитинэн бир хаянскайга кэмэйдэмитэ ким дон утарбат. Ол хаҕана болланы өймөкөнгө кимде кэмэйдэбэт этэ. Оччону оччотугар Дьааҥы Онтон иккиһинэн, иккиһинэн, ити манна болланы Росгидромет начальнига ким Бедрийскэй бэйэтэ кэлэн итиннэ конференция оҥорбута. Мин ону участвуйдаабытым. Онно боллаана онтон научнай өттүнэн көрдөххө, расчеттар өттүлэринэн көрдөххө, холобур тэҥнээн көрөөһүн, корреляция, бу Өймөкөөн, бу Верхоянскай диэн итинник тэҥнээн көрдөхтөрүнэ, оччоҕо буоллаҕына Өймөкөөн төһө эмит тымныы. Сөп. Өйдөөтүбүт. Александр Николаевич, махтанабыт. Бүгүҥҥү кэпсэтиэттэн миһанабар наука өттүнэн чинчиллэр биһиги сахабыт сирэ бэрдиэтэр мөккүһэн ыллыбыт. Онон дьэ тымныыттан толлумуоххайыҥ биһиги сахабыт сирэ тымныытынан аатыран аатырар. Чэгиэн чэбдик буоларгытыгар ыҥырабыт олох үөһүгэр буолуҥ. Көрсүөххэ диэри.